Mae'r fideo yma mynd i edrych ar bach o drin data tebygolrwydd. Fi jyst eisiau goffi chi bod tebygolrwyddau wastad yn adio i un cyfan. Okay. A mae gen i bag o lotion wedi agor fan hyn. A fi moyn chi edrych ar y lotion. Cofiwch hefyd mae lotion eraill ar gael os ych chi eisiau gwneud yr arbrawf bach yma. Nawr, yn ôl y pecyn, mae'r bag yn cynnwys lotion mefus strawberries, afal mafon raspberries, lemon, oren a ffin afal pineapple. Okay. So dyma nhw. Okay. Dyma plat sy'n dangos i chi y lotion sydd o fewn y pecyn. Okay. Nawr, fi wedi trefnu gyda'i gilydd i wneud yn haws i fi gyfri. Okay. So, afal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mefus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mafon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lemon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beth arall sydd gyda fi? Oren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cyfrif eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ffin afal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. So dyna ni'r lotion. Fi ddim yn mynd i fwyta reina eto, cos fi eisiau defnyddio nhw i edrych ar debygolrwydd. Os fi'n adio rein lan, mae'n rhoi 23, 30, 44, 52, 60, cyfanswm o 60 o lotion. Tybed os mae bob pecyn o lotion yna yn cynnwys 60. So be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddefnyddio ein canlyniadau fan hyn, mwyn edrych ar beth yw tebygolrwydd, probability, o dynnu afal allan. Dylse fi wedi gweud ar hap random. So os tysyn ni yn rhoi reina i gyd mewn bag neu bocs a methu gweld y lliw, beth yw tebygolrwydd y tynnu afal, blas afal mas? Wel, mae yna 8 afal allan o 60. So, y siawns allan ni symleiddio hynny wedyn i 4 dros 30, a wedyn symleiddio eto i 2 dros 15. Ond ewn ni canolbwyntio ar hwn am funud. So os mae tebygolrwydd, sef y siawns o tynnu afal allan, yn 8 mas o 60, beth yw tebygolrwydd o ddim tynnu afal mas ar hap? Y gyd ni'n gofyn wneud yw gweud 60, tynnu ffwrdd y siawns o cael afal yw 8, sy'n gadael 52, allan o 60. Okay. Beth am y 2 gwestiwn o dan? Beth yw tebygolrwydd y dynnu afal neu oren? Mae'r gair bach yma, neu, yn allweddol bwysig, cos pan ni'n sôn am tebygolrwydd, mae'n meddwl adio. So, afal 8, oren 11, adiwch reina at ei gilydd, so mae hwnna'n 8 adio 11 yw 19, allan o 60. Okay. Os mae'n 19 mas 60 o siawns o tynnu afal o dynnu afal neu oren mas, beth yw'r siawns o ddim tynnu afal neu oren? So mae hwnna popeth arall. So os fi'n tynnu 19 allan o 60, mae'n gadael 41, 41 allan o 60. Okay.
Fi'n mynd chi ddefnyddio'r fideo yma nawr I geisio ateb y cwestiynau fan hyn. Okay, so ymarfer bach. Ar sail losin oedd ar y plat, so redwch y fideo nôl I gael faint o losin oedd yna. Atebwch y cwestiynau isod. Na de, dyma nhw. Beth yw tebygolrwydd o dynnu mefus allan ar hap? Beth yw tebygolrwydd o peidio tynnu mefus ar hap? Beth yw tebygolrwydd o dynnu mafon ar hap? Beth yw tebygolrwydd o peidio tynnu mafon ar hap? Beth yw tebygolrwydd o dynnu oren ar hap? Beth yw tebygolrwydd o beidio tynnu oren ar hap? Beth yw tebygolrwydd o dynnu pinafal ar hap? Beth yw tebygolrwydd o beidio tynnu pinafal ar hap? Beth yw tebygolrwydd o dynnu mefus neu fafon ar hap? A wedyn beth yw tebygolrwydd o beidio tynnu mefus neu fafon ar hap? Okay. Mwynhewch. Peidiwch fwyta'r losin eto.